Huria na hinaholongan ni Tuhata, manang di dia pehita maringanan, totong matuhata na madongani dohot na mga ramoti hamu sa luhupna. Adorang susahat tita tuhatan di bata, jumulu mahita martangiang. Dame ni di bata na sumurung siyan sa luhupna roha, imana mga ramoti ati-ati do pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Jamita dihita di Minggu Palmarum tanggal 10 April 2025, di mana tersurat di Psalmen 60 ayat 25 sampai 26. Do topik leon hamu maha hormat tu debata manang mengakui kekuasaan Allah songonomma didok disi. Nunga di idana sida habobongotmu ali debata, habobongot ni debatakku, rajaku tu bagasan habedioneng. Madala di jolo akka parede, di pudini akka parsarune, di tonga-tonga ni namar baju, akan nama malu doal. Pinuji madebata di bagasan akka luhutan, Tuhani hamu ali akan nasian mual ni Israel. Di sido si Benjamin siap pudan pangarajai nasida, aka iduk sia Juda pe pasipar, aka iduk sian Zebulon, aka iduk sian Naptali. Dito na ho debata do hagugomu, say pargugui ma ali debata na pinatupam tuhami. Ala jorom na di Jerusalem, taruhonon ni akaraja do sugut silihon-lehot tuho. Say songgahi mabuea na ditolongi, akka jonggi na marhorokoron, rabdo akka anak ni lobu ni akka bangso. Asa dioloy na sida patu mangaleho jobba bahal. Ibana paserakon bangso, akka na makalomohon hamusuam. Rodo sugu akka na sumangap siya misir, kus pe hapugad do marsob batu de bata. Hamu aliak kaharajau di tanon, edeo kabuma de bata, palu hamu ma parhinaloan mamuji Tuhani. Ibana marhite-hitehon langit ni langitan sian narobi, idama pangiaron nama suarana nagugui. Sai leon hamu maha hormata tu de bata, hamu leon naido gumonggom Israel, jala dia kebadua gijang sehali do hagugonna. Sokal do debata, rosian ingananna akka nabadiai. Debata ni Israel do ibana, silehon haguguon dohot hamuliau tu bangsoi, pinujima debata. Ido sahatna. Huria na hinaholongan, sa iningok do na Zulu, molo na ngro akka pemimpin tu sa dahuta. Totu songoni mahibat ng penyambutan na pinatupa tunasida. Huingok do peuji madok ng Roma gubernur manang pemimpin tuhutanami. Alay mabayan hebat mar helikopter doin naro haroronay. Alani hamu nakadungan sa Minggu adorak soro nunga maranganangan iba. Dia mano songgo helikopter ray. Song dia mano perturuna. Ay sonya tusad depi uji. Mulai berak wakadongan nunga sero tu lokasi di dia ma helikopter yang no turun. Soni matong sa maro pemimpini holan neng turun helikopter nai nunga marsorak kami. Sa kecamatan nunga marpungu di lapangan laupai mahon. Soni mahibat na penyambutani, holat dungla lau pemimpini tu inganan nang ito tuhon. Saya pinai-mai mamadiga mabui samaon helikopteron. Tuan ni dudang adong dupe kamera ujui jarang doni ngomak daksong sonari. Totu nga mersil piraiba asarok pabuabuaon tuak kabarita.
Alai intina sadok dak tergebar songo dia malas ni roha uji. Bahkan saat tosonari setong do peningok rupane. Dang minoto akado ngadah. Ya do dihalami hamuna songoni. Hamuna kadongan saunari di guari do minggu palmarum manang mare-mare. Ima minggu parpudi adorang soari hama mate. Molo tajah di epistil di minggu tei naniene sia Yohanes 12 ayat 12 sak 15 di sita kasdo di pabotoko tuita ima doktorang ni arinei di bege halak na torop narotu pestai naing Roma Jesus tu Jerusalem alani di pabuat nasida makka mare-mare lahu manomu ibana hukma di jujuhon hosianna pinasu-pasu mana Roma arhite guarni Tuhani raja ni Israel hudul di atas ni halude do Tuhan Yesus nah bartu na tersurat unak kuma biar borusion idama rajam do na Roma si hudul di anak ni haludi. Totu situasi menggobang songo dia masih semangat na luar biasa lah menyambut haroni Tuhan Yesus. Alai hamuna kadongan sian na menggibi-gubu menyambut Tuhan Yesus si gudang do lau sian nasida do nama dok muse asa diparsilaku Tuhan Yesus. Buasa ala harapan nasida tu Tuhan Yesus asa gabe raja ni Portibiodo lahu paluh nasida sian gungguman ni harajan Romawi. Lupa do nasida harone Tuhan Yesus tu Portibion dada na lahu gabe pemimpin politik dada na lahu paluh nasida manang memimpin bangsa Israel lahu marporang maralo Romawi na menjajah nasida. Alai si palua do ibana. Ibana do na paluan hita siya dosa do hamateang. Jala ibana do Tuhan na gumungkum hita do na mga leon hanguluan di hita. Sonari hamuna kadongan marhite turpungon di paingok do hita laho mga leon harmaton holat tu debata. Tutu buasa mga leon harumato kita holat tu di mata jala songo dia do mga leon harumato di mata marhite turbukon di paboto do tu hita na parjodo di nama mengoti bagas habadiau ni di mata ima bagas joro di Jerusalem dia dehun nasida ma ede pamujo tu di mata nagabe raja marpesta maride jala marlas ni roha manasida mangulupon hamonangon di debata las di rohai di gubaro de song las ni roha ni Raja David ditiki boy di buan ibana poti parpadanan manang tabu perjanjian sian bagas ni si Obed Edom tu Jerusalem boy tajaha di 2 Samuel 6 ayat 5-10. Las situtu rohani Raja David ala dihaporse ibana rabdoh bangsa Israel poti parpadana nido nagabi hataridani haroro manang tadda pabuana di tonga-tonga sido de bata. Songoni ma pestalas ni roha namanomu bagas habadiaw ni de batai ima bagas joro na di Jerusalem sudiak kana marbaju marede huhut mamaludual lahu mamuji de mata. Songoni nang akasian mual ni Israel ima pangarajai siya marga Benjamin do Juda sebulon do Naptali. Naopak margoma mewakili Israel Selatan ima Benjamin do Juda do na mewakili Israel Utara sebulon do Naptali. Naopak margom gabe gobaran ni hamonangan maralohon akka musu songon hamonangan ni di mata maradupus salhut akka huaso ni Portibion. Na padua hu takas do di tada nasida isi do di mata maradupun nasida.
Ima de bata na marhaguguun, isarani de bata na paduahun na sida siyan parhatul bana Misir. Songoni do nang padunganan de bata maradupu bangsona uju di parhorsihan. Na mangalehos si panganon, mangalehos si unumo tu na sida, madungani na sida siyan moho ni mataniari. Songoni uju mardalan na sida di bot niari, nang maradupo nakamusu naro mangaro na sida. Madongani na sida siya nakatangan ni Panaman. Laos marningoti martangiang ma na toropitu de bata. Asara dito tong de bata paduduhon huasona. Madongani Israel mangadupi akamusu do akahuaso ni Portibion. Domu tu panadaon haporsiaon ni parpesal menot tu de bata. Itu gio parpesal menot do hita memuji Tuhan do mangaleon hormatan holak tu de bata. Mangaleon hahormatan tu de bata ala ibana do de bata pargugu na suatu dosan. Ibana do gumonggum sadok Portibion. Didok di pesalme 20 esa pusadai. Lehono ni Jahubal sugu pargugu tu bangsonai, tupahan ni Jahubal sugu bangsona mardame name. Ngaing di palu de batado nang gaduk na porsia di Yesus Kristus sian parhatubanan ni dosa. Alani tamado hita mariddi mangulupun asinirohan itu hani. Sonari tainguk majolo ahado nong binahan de bata di bagasan ngulum. Sasitong na molo takas do tatad Tuhani ahana adong na dihita dangalan ni haguta dohot hamalok tasad diri. Ulok majolo siya mahami anak kun netwetwei. Molo sa inirimangad do rupani so dia menetwetwei na zulu pagudang-gudak kun do pasikolaon hami akageleng na tung so masuk akal do so dia madi patupa netwetwei alai tung diramoti jala diurupi Tuhan itu ibana do nama permudu-mudu ibana do nama dongani do nama ngaramoti gabibui dinggas sudiaka geleng na rupani. Alanido ikon tu di batado pasahatot tahormaton. Ala di batado na sumarihon, di batana madongani, di batana mengurupi tadi bagasang ulutaw. Alani moradok parsoriota song dia pe hamolo na tarupi tuhatta do na madongani. Tuhatta do na mangaramoti hita. Tuhatta do na patuguhon dohot pamonang hita. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan dihoma puji-pujian do asangapon di bagasang ulu namyon. Ala ni pangaramoti ammu do mabahen mangulu hami. Hodo na mapermudu-mudu hami. Hodo na mangaramoti hami. Ala ni do Tuhan. Ikon hodo pujon nami, ikon hodo sobaw nami. Ay sa luhut na dong dihami, dangalan ni gugu nami, dangalan ni hamalon nami, tungalan ni asinirohamdo. Ato ngali Tuhan pamonang mahami, asa mo lumasa me parsorio parukilon, hodo pamonak kami, jala dalu do sudia kahamoloni, ala hodo de batana marhuaso, manaluho sudia ka maolon na huwado pihami. Holam mga sahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus nami sa jalo matangiang na pusamon. Amen.